إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام، خصوصا لروح مؤلف هذا الكتاب حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وأصوله وفروعه وشيخه ومن انتسب إليه ورجال سندي إليه، أن الله الكريم يعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا وأولادنا وذرياتنا وأحبابنا ومن معنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وأمدادهم وألحاظهم وخصوصياتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا ببركاتهم الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح، وإلى حضرة النبي خير البرية وآلها الفاتحة. استعينوا بالصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Maka waktumu yang selebihnya sesudah sembahyang duha hendaklah engkau isikan dengan salah satu di antara 4 perkara di bawah ini. Pertama, yang terlebih afdal, bahwa engkau habiskan waktumu itu dengan mencari ilmu yang bermanfaat, bukan ilmu yang sia-sia. Amun kawa, kayak amun di pondok beban santri ini kawainya. Artinya menghabiskan beisukanan itu sampai zuhur dengan menuntut ilmu. Bukan ilmu yang sia-sia yang sangat diminati orang sekarang. Itu ngaran nafsui, ada ilmu kesaktian, ilmu artinya sakira orang katujuan, ilmu mahabbah ngarannya itu dah. Ilmu macam-macam ilmu, masalah ilmu alam gaib itu menuntut ilmu didasari dorongan nafsu. Ilmu yang bermanfaat bukan ilmu yang seperti itu. Ilmu yang bermanfaat itu apa? Ilmu yang bermanfaat, Imam Ghazali kena menjelaskan. Jadi bukan ilmu yang sia-sia yang sangat diminati orang sekarang ini, yang mereka menamakannya ilmu yang manfaat. Padahal ia bukan ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu ialah ilmu yang, ada tambah yangnya. Ilmu yang bermanfaat itu ialah ilmu yang menambah takut dirimu kepada Allah. Saya kira kita takutan Allah Ta'ala ya apa. Nah jadi bagi orang-orang di luar santri, misalnya ke pasar, nah disitulah waktunya kita mengamalkan ilmu yang bermanfaat. Orang-orang pedagang misalnya, berilmu kada orangnya. Nah ketika inya berdagang, timbulakan takutan lawan Allah. Bila si pedagang tu takutan lawan Allah Ta'ala, kada cagaran wani untuk manipu ketika inya berdagang, untuk manipu pembelinya. Kada cagaran wani inya manipu orang yang bertutukar lawan inya. Ini pedagang yang berilmu. Ini pedagang yang mengamalkan ilmu. Seorang panurihan bila inya berilmu, bila inya mengamalkan ilmu nang bermanfaat, maka inya takutan lawan Allah Ta'ala. Kada cagaran wani mencampur getahnya dengan banyu sekira barat timbangannya. Nah jadi artinya apapun status kita, apapun gawian kita, selama itu didasari dengan ilmu yang di situ, sekali lagi ilmu yang bermanfaat, ilmu yang bermanfaat yang menumbuhkan takutan lawan Allah. Lah,
Jadi apapun pekerjaan kita bila didasari dengan ilmu yang bermanfaat, artinya di situ ada takutan lawan Allah. Maka pekerjaan atau status kita itu bila sesuai syariat itu bisa menyampaikan kita kepada derajat yang tinggi di sisi Allah. Inilah syariat Rasulullah. Pekerjaan apapun bila dikerjakan dengan dasar ilmu dan sesuai syariat yang diajarkan Rasulullah, maka pekerjaan itu akan bisa menyampaikan orang tersebut kepada derajat yang mulia yang tinggi di sisi Allah. Seorang pedagang misalnya, ini pedagang aja, statusnya kada tuan guru, kada kiai haji, kada penceramah, tapi inya ma'amalakan ilmunya ketika berdagang, inya takutan lawan Allah, kada wani inya manipu orang, kada wani menculasi orang. Dan dalam berdagang itu dia jaga syariatnya Rasulullah. Ada sampai meninggalkan sembahyang, yang sembahyang itu merupakan syariatnya baginda Rasulullah. Maka orang itu akan menjadi orang yang mulia di sisi Allah. At-tajirus saduq ma'an nabiyyin. Pedagang yang benar itu akan dihalau bersama para nabi kaina hari kiamat. Bahkan di manakib-manakib itu para wali-wali bahari itu banyak nang berdagang. Ada dikisahkan diantaranya Al-Imam Muhammad bin Munkadir. Muhammad bin Munkadir ini seorang pedagang. Jadi suatu hari datang seorang Arab Badui, Arab pegunungan, turun dari gunung. Si Arab Badui ini ke pasar. Kebetulan si Badui ini batu tukar di toko Imam Muhammad bin Munkadir. Batu tukar di toko Imam Muhammad bin Munkadir. Nah, kebetulan Imam Muhammad bin Munkadir ini kadada di toko. Nang menunggui itu pelayan, nang menunggui pembantu sidin, nang menunggui susuruhan sidin. Nah, lalu si suruhan sidin ini menjuali si Arab Badui, Arab gunung nih. Yang harga pasarannya itu misalnya baju atau tapih, mun harga biasa itu 100.000 misalnya, 100.000. Tapi karena orang Arab gunung ini kada tahu harga pasaran. Ketika betakon barang ini dipadahi oleh si pelayan toko, nang harga 100.000 dipadahinya 200.000. Misalnya contoh nih, si Arab Badui ini merasa kemurahan sudah. Karena harga itu nang dipikirakannya harga nang biasanya para pedagang atau pangampasan naik ke gunung. Jadi beban pangampasan itu naik ke gunung, harga tinggi, harga larang. Jadi si Badui ini merasa kemurahan 200.000. Ya Badui amun nang di gunung harganya nang ini nih 300.000, sedangkan di pasar sini 200 saja. Jadi si Badui ini akhirnya batu tukar di toko Muhammad bin Munkadir ini. Kemudian ketika si Badui ini hendak bulik berpapasan baraungan dengan Muhammad bin Munkadir. Melihat sidin bahas cakawahin ini kantungan plastiknya itu toko sidin. Berarti ini jam Muhammad bin Munkadir ini betul tukar di toko kon ini. Lalu disambang sidin, disampuk sidin. Nah, ditakuni sidin, ikam betul tukar di toko anokah. Nggih jar Badui. Berapa harganya dijualinya? Dipadahi ya. Artinya ini barang kutukar murah daripada harga di gunung. Berapa harganya?
200.000, amun di gunung 100.000. Imam Muhammad bin Munkadir tahajud. Ini harga nang sidin menjual biasanya cuma 100.000. Kenapa dijuali susuruhan sidin 200.000? Lalu ujar Imam Muhammad bin Munkadir, ini barang kita pandir bahasa. Napa pandir bahasa? Toko itu ampunku. Barang ini harganya 100.000 aja. Antik kalau leh amun kita himung lagi banyak ujungan. Ini barang cuma 100.000. Jadi ikam pilih, ikam bisa mengambil katukuko, ikam babulik katuku ampunko, ikam ambil barang ibarat tapeh nang seharga 200.000. Ini harganya 100.000 aja aku berjual biasanya. Jadi kamu bisa ke toko biasa ambil barang nang harganya 200.000. Satu pilihannya. Nang kedua, atau duit 100.000 kubulikakan lawan ikam. 3. Nang kedua pilihan. Nang ketiga, atau kita kada jadi berjual beli. Pilihannya 3 nih. Bisa ikam ambil barang nang seharga itu, atau duit ikam kubulikakan, atau kada jadi kita sama sekali. Nah, jadi Badui ini heran ada si penjual nang kayak itu. Akhirnya si Badui ini minta kembalikan duit aja. Jadi Badui ini heran bertakun, siapa ngerang kayak itu berdagang, bukannya gembira, bukannya himong, banyak fujung. Bertakun-takun lawan orang, siapa? Sidin itu. Jadi ujar orang itu ngaran sidin Muhammad bin Munkadir. Mendengar ngaran Muhammad bin Munkadir ini, Badui ini tak ucap Allahu Akbar. Apa ngerang? Ternyata ini Badui. Ujar si Badui, kami orang-orang gunung. Setiap kali hujan itu lambat turun, setiap kali hujan itu lambat turun, maka kan di gunung perlu hujan untuk gawian bubuhan gunung kan bertanaman. Itu aja toh. Jadi bila artinya hujan lambat turun, kami orang-orang gunung minta kepada Allah agar hujan diturunkan berkat bertawassul dengan wali Allah yang bernama Muhammad bin Munkadir. Nah, jadi orang-orang pasar kada tahunya, orang-orang di kampung sidin kada tahunya, orang-orang dekat sidin kada tahunya bahwa ternyata Muhammad bin Munkadir ini seorang wali besar. Karena gawean sidin cuma berdagang. Tapi berdagang nang sesuai syariat Allah. Tapi Allah hendak membukakan hijab kewalian itu. Saya kira orang tahu. Ada aja jalannya. Orang gunung turun. Nang kayak itu kejadiannya. Dan jadi orang-orang pedagang bisa jadi wali. Apapun status kita, bila kita jalani dengan sesuai syariat Nabi, maka itu bisa menyampaikan kita ke martabat nang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Gawian itu bisa menyampaikan kita kepada tingkatan wali atau kekasih Allah Subhanahu wa taala. Ada mesti kita bertitel sebagai tuan guru. Seorang ibu rumah tangga bisa menjadi kekasih Allah. Barakat inya melayani lakinya dengan baik. Dan apapun itu. Seorang pedagang, seorang pegawai negeri, seorang pejabat bisa menjadi kekasih Allah, bisa menjadi wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Nang penting tadi berilmu dan beramal saleh. Kita pedagang cari ilmu tentang kayak apa berdagang nang sesuai syariat Nabi. Itu
Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu yang bermanfaat itu ialah ilmu yang menambah takut dirimu kepada Allah dan menambah penglihatanmu terhadap aib dirimu. Kita ni rancak tak pandang aib orang. Sudah aib seorang maka kada data itihi. Hingga ketujuh memandir aib orang. Hingga ketujuh menyelidiki aib orang. Sementara aib seorang kada tapariksai. Aib seorang kada taitihi. Ada aib orang dikuya-kuya ke sana kamari, dipandir ke sana kamari. Manguya aib orang itu itu lebih besar daripada aib yang ada pada orang itu. Dosanya. Seorang ni menggawi dosa. Seorang menggawi dosa. Kita melihat, kita sebarkan aibnya, kita kuya aibnya, kita menguya aib orang itu dosanya ganal pada si orang nang menggawi dosa nang kita kuyan itu. Ini nang dalam istilahnya itu napa? Semut di seberang lautan nampak kelihatan, gajah di pelupuk mata kada kelihatan. Nah itu kalau ujar orang. Semut orang menggawi dosa, memang inya berdosa. Seorang tu menggawi maksiat, memang inya berdosa dengan maksiatnya. Tapi ketika kita menyebarkan aibnya, kita pandir aibnya itu ke orang, maka dosanya lebih ganal daripada maksiat yang dikerjakan oleh seorang tersebut. Nah, jadi ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang maulah kita ini lebih memperhatikan aib kita, lebih menggaduhi aib kita, lebih memikirkan aib diri kita. Jangan nang dipikirkan itu aib orang, apalagi mencari-cari, menyelidiki, maginnya ganal dosa. Kita lawan di orang untuk bersangka buruk, dosa sudah. Si anu tuh bersangka buruk nih, dosa sudah sangka buruk nih tuh. Sangka buruk tuh dosa sudah. Lalu kita menyelidiki, bujurkah ada kesangkaan kita tadi? Dosa pulang, itu tajassus ngarannya. Tajassus, dosa ganal tuh. Sangka buruk dosa. Tajassus menyelidiki aib orang, mencari-cari aib orang, dosa. Sudah dua dosanya. Sudah. Lalu begitu kita selidiki ternyata bujur apa yang kita sangkakan. Bahwa orang ini ternyata ini kan. Memang aib nih. Lalu kita bangga dengan kemaksiatan, dosa pulang. Kayak apa aku bujur kalau sangkaanku. Hebat kada aku menangguh. Kasyap juga aku. Makinnya salah nih toh. Banggapan. Sudah dosa, bangga dengan maksiat nih toh. Sudah bertumpuk dosa nih. Kembali itu disebarkannya pulang. Disebarkannya. Itu menggibah orang pulang. Ayo. Menggibah orang pulang. Dikuyak ke sana kamari, dipandir di warung, dipandir di palatar macam-macam, tambah dosa lagi. Jadi jangan mikiran aib orang kita. Aib seorang aja kada ada habisnya. Aib seorang aja salidiki aib kita. Banyak benar kada kau lagi kita menggaduhi aib orang. Dan menambah ma'rifatmu dalam engkau beribadat kepada Tuhanmu. Nah, jadi ilmu yang bermanfaat tadi pertama, nambah takut lawan Tuhan. Nang kedua, ilmu yang membuka mata hati kita untuk selalu melihat aib diri kita. Nang ketiga, ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang menambah makrifat kita kayak apa beribadat lawan Tuhan. Kayak apa beribadat lawan Tuhan. Bila ibadat kita nang hari
ini sama lawan nang semalam, berarti berarti hari kita ada berkah tuh. Ilmu kita ada berkah. Jadi hari ini harus lebih baik dari nang semalam. Lebih baik itu bukan lebih banyak. Misalnya hari semalam misalnya sembahyang duha 2 rakaat. Hari ini harus 4 rakaat lah. Ada. Kayaknya esok hari kena bila harinya 4 rakaat, esok hari kena 6 leh. Esok harinya lagi 8 leh. Esok harinya 10 leh. Esok harinya lagi 12. Sembahyang witir gitu juga harinya 1 rakaat, kayaknya 3 rakaat, kayaknya 5 rakaat. Bukan nang kayak itu. Hari ini harus lebih baik daripada hari semalam. Bukan lebih baik itu lebih banyak, bukan. Ada. Lebih baik itu dari segi kualitasnya. Jadi hari ini harus lebih khusyuk daripada nang semalam. Hari ini harus lebih, artinya kita lebih rindu dengan Allah daripada hari semalam. Hari ini kita harus lebih takut dengan Allah daripada hari semalam. Nah itu maksudnya hari ini tuh lebih baik daripada hari semalam, nilainya, kualitasnya. Tapi nangaran kita beisi nafsu, ini berat bang lah. Kita ini kan bukan hanya akal tapi nafsu. Nah kadang-kadang bila nafsu kita menang, maka kita akan berturun derajat kepada derajat binatang. Tapi kita lawan lagi. Nah di sini perang itu terjadi terus antara akal lawan nafsu. Nah ketika akal menang, nah kembali kita bersemangat dalam beribadat lawan Tuhan. Nah jadi nang tugas kita ini hanya kayak apa sekira akal yang selalu bertempur, yang selalu berperang dengan nafsu nih. Saya kira akal kita ini kuat, itu aja. Saya kira akal ini kuat karena bila akal ini lemah, kalah kayaknya lawan nafsu. Ya akal lawan nafsu berperang harus di batin kita nih. Bila akal kita nang manang, kita akan jadi malaikat. Sehingga kita nih gawian kita seperti malaikat. Beribadat saja, semangat dalam beribadat, rajin beribadat. Tapi bila akal ini kalah, nafsu nang menang, ini kita kulir beribadat gawian makan minum guring, makan minum guring, makan minum guring kawin. Kayak binatang nih tak. Makan minum guring kawin. Karena nafsu menang. Jadi kita ini tinggal kayak apa? Saya kira akal kita ini kita perkuat agar akal ini selalu menang atau tarancak menang daripada nafsu kita. Nah, saya kira menang, saya kira kuat akal ini, saya kira kuat akal ini dan memang mesti kita perkuat. Nah, paling tidak untuk sekira membantu akal ini kuat, amalakan salawat lawan Nabi. Nah kita dalail ini nah. Dalail ini untuk memperkuat akal kita. Sekira kita bersemangat beribadat, sekira kita bersemangat beramal soleh. Karena dalail ini intinya salawat, isinya salawat. Salawat itu hubungannya lawan Nabi. Akal Nabi itu kalau dibanding dengan akal makhluk barataan, akal makhluk berataan dikumpulkan dibanding lawan akal Nabi, maka seperti apa? Seperti sebutir pasir. Itu akal makhluk berataan tuh yang dikumpulkan sudah seperti sebutir pasir di gurun Sahara. Sebutir pasir di gurun Sahara. Ini gurun. Itu akalnya Rasulullah nih tuh. Gurun pasir tuh nah, itu akalnya Rasulullah. Sedangkan akal makhluk barataan itu seperti sebutir pasir saja nang beandak di gurun Sahara. Nah, jadi kalau kita nak memperkuat akal, banyaki salawat lawan Nabi. Banyaki salawat lawan Nabi. Nah, alhamdulillah hari ini kita bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini akal kita akan berkuat. Jadi sehingga berkat salawat ini kita akan rajin beribadat. Tapi perlu dicis ulang amun nang kayak seminggu sekali nih ha.
Nah, cakakawati dalail ini hari-hari bang dia malakan sehari sahizib, cakakawat. Amun guru sekumpul sidin mulai umur 13 tahun, sahatam sehari dalail ini, sahatam sehari. Amun kita ayah dahulu saminggu sekali daripada parai sama sekali. Gitu. Nang kedua amalakan siwak, binian lakian. Menkawat tu siwak nih banyak isi. Karena apa? Karena syaitan itu punya anak buah khusus untuk menyembunyikan siwak dari kita. Jadi siwak ini rancak hilang. Mana siwak? Nah, Habib Umar tuh kada sebuting siwak sidin di kantong tuh. Di sini. Banyak di mana-mana. Nilai jadi binian lakian dan ini termasuk sunnah yang sudah mulai kita tinggalkan. Padahal bila kita bersiwak ini sebelum beribadat nang apa aja, maka ibadat kita itu bernilai 70 kali lipat daripada ibadat nang kita kada bersiwak. Sembahyang kita bila kita bersiwak nilainya lebih dari 70 kali ibadat nang 70 kali sembahyang nang kita kada bersiwak. Bahkan Nabi laula an asyqa la ummati la amartuhum bisiwak inda kulli shalah. Seandainya kada memberatkan umatku, aku wajibakan umatku tu bersiwak setiap kali sembahyang. Hendak diwajibakan Nabi sudah bersiwak. Manfaat siwak ini apa? Selain melipat ganda akan ibadat, memperkuat akal. Orang nang rajin bersiwak akalnya akan kuat. Orang nang rajin bersiwak otaknya akan cerdas. Orang nang rajin bersiwak dia akan pahapalan. Kuat hafalannya. Nang paling hebat manfaat siwak ini orang nang rajin bersiwak dia akan dimudahkan mengucapkan la ilaha illallah ketika hendak mati. Jadi ini berataan santri-santri lau jemaah nang kita sayangi lakian binian coba pang kita ma'amalakan satu sunnah Nabi nangaran siwak nang ini nyaman pian rasakan ya pian beribadat bersembahyang aja gin dahulu atau hendak baca Quran apakah baca dalail kah mbak sudah bersiwak nih lain rasanya hati ini lain suasana hati rasa hati apa nang di dalam hati ini rasanya tuh lain karena kita hendak beramal beribadat kita awali dengan sunnah baginda Rasulullah. Kita mengamalkan sunnah baginda Rasulullah, kita dicintai oleh Allah. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Itu yang kedua. Yang ketiga, salah satu penguat akal adalah memakai wewangian minyak harum. Jadi hendak beribadat berminyak hendak tulak sembahyang atau apa, berminyak harum. Nah, itu akan memperkuat akal kita. Amun nih kadisi mendian, awak bebau, beribadat ada nyaman kada, karena akal tu lemah. Kayak orang-orang pasar tuh, nang saraba tegesa-gesa. Ini awak hibak palo, memang berasi. Pang awak tuh kada dibenajis. Masuk sembahyang tapi sembahyang tuh dikejar waktu. Nah, khusuk kada, nang apa kada, pikiran hendaklah kasalam aja karena langganan menghadangi di pasar. Akal tuh lemah, nang bergerak tuh nafsu. Tapi bila orang dah hendak sembahyangnya mandi, bebersi awak, berminyak harum, sembahyang Allahu Akbar sin nyamanan. Baca Quran sin nyamanan karena akal
yang bergerak itu. Jadi minyak harum itu termasuk penguat akal. Cuma kalau seandainya kadede minyak harum tuh nang utama benar salawat lawan siwak nih tuh nah. Kalau seandainya siwak kadede juga anggap kadede buka hati nukar siwak nih. Kadede duitnya bisa juga. Tapi nukar pulsa kawah aja. Salawat barang diamalakan dahulu bertahap. Bila kada kawan angkat tiga-tiganya tuh salawat barang, salawat. Dan menyedikitkan kegemaranmu terhadap negeri dunia. Betulak mengaji itu nah, mengaji ke majelis ini, ke majelis itu. Hati ini asa mulai hantak lawan dunia, kada tapi hendak mahimati lagi. Nah, bagus majelis dicangkali tulak ke situ. Dan menambah kegemaranmu terhadap negeri akhirat. Apa aja imba tulak ke majelis sidin tu asa berusaha asa hanta. Nah tanda tu. Tanda baik. Kaji harus di situ. Asa hendak beribadat aja. Tapi tetap aja lebih cari. Jangan kalau sudah mengaji misalnya ke satu majelis timbul asa hanta aja bercari aja. Timbul ampih. Kayak apa anak bini. Bukan ampih bagawinya tapi ubah niatnya itu aja. Nang selama waktu belum mengaji, bercari karena terdorong hendak mengumpulkan dunia. Nah, imbah sudah mengaji, bukan ampih bercarinya, ampih beusahanya, tapi hilangkan niat nang terdahulu karena untuk mengumpulkan dunia itu hilangkan. Hendak sugih, hendak berisi harta ini, nukar motor macam-macam, hilangkan niat nang itu, ubah niatnya. Bercari tatap aja, tapi dengan mengubah niat. Nah itu ilmu nang bermanfaat nang kayak itu. Mengubah niat. Jadi misalnya kayak apa niat nang baik bercari nang itu untuk mencari harta halal. Ya Allah, untuk salah satunya nih untuk mencari harta halal. Sagan apa? Sagan maungkusi keluarga nang ada dalam tanggungan seorang. Sakira keluarga ini jangan minta-minta, jangan jadi beban ke orang. Dan itu nilainya ada gampang-gampang. Siapa keluar rumah untuk mencari harta halal, sekira keluarga ini iffah, jangan sampai jadi beban orang lain, maka orang tersebut berada dalam sabilillah sampai kembali ke rumah. Nilainya itu orang tuh sama lawan orang yang tulak ke peperangan. Artinya apa? Seandainya mati di gawian, maka mati syahid sebagaimana orang yang mati di medan perang. Nah, niatnya itu nah. Dan membukakan pintu hatimu untuk mengenali bermacam-macam penyakit amalanmu sehingga engkau dapat menjauhinya. Wallahu alam. Dan ilmu yang manfaat itu ialah ilmu yang menambah pengetahuanmu terhadap tipu daya syaitan. Al-Fatihah. Para jemaah sekalian, insyaallah majelis dalail kita pada minggu akan datang kedatangan tamu Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Faisal Al-Madihij, pengasuh Pondok Pesantren Darus Safa Cianjur, Jawa Barat. Insyaallah pada Jumat akan datang, beliau akan bersilaturahim ke majelis kita, majelis Dalail Khairat. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana.